Casing Einarex Ragnarok. Casing ini memiliki dimensi 450 x 235 x 420 mm. Dengan tampilan aquatic sea view tempered glass di panel depan dan kiri serta mesh di panel atas dan kanan. Dilengkapi dengan screwless system yang sangat mudah untuk merakit komputer. Casing ini support micro ATX motherboard dan BTX series. Yuk langsung aja kita rakit komputernya. Casing ini juga support untuk 360 water cooling, dan support untuk VGA hingga 400 mm dan CPU cooler hingga 175 mm. Juga support fan hingga 10 slot fan serta disediakan 1 slot HDD dan 1 slot SSD. Untuk I/O terdapat 2 USB 3, 1 Type-C dan HD audio. PC gamingnya keren kan? Makanya gunakan produk berkualitas tinggi dan premium dari Einarex biar makin keren dan makin pede untuk dipamerkan. Ayo, tunggu apa lagi? Langsung aja rakit PC gaming idamanmu dengan produk Einarex.